Abu Ayyub Ansyori penerima tamu Rasulullah. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang ke Madinah, tiap orang sangat mendambakan dapat meraih kehormatan menjadi tuan rumah beliau. Ketika unta beliau melewati sebuah lorong, keluarga-keluarga berjajar dalam deretan panjang menyambut beliau. Seolah-olah ingin dengan serempak mereka mengatakan, inilah rumah kami, harta benda kami, dan jiwa kami siap menerima Anda dan mempersembahkan perlindungan kami kepada Anda. Silakan tinggal bersama kami. Banyak di antara mereka yang lebih bersemangat, maju ke depan dan memegang tali kekang unta dan mendesak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam supaya turun di depan pintu mereka dan masuk ke dalam rumah mereka. Tetapi, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan wajah yang ramah menolak sambil berkata, biarkan untaku. Ia ada dalam perintah ilahi, ia akan berhenti di mana Tuhan menghendaki ia berhenti. Akhirnya, berhentilah unta itu di sebidang tanah kepunyaan anak-anak yatim suku Banu Najjar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam turun dan berkata, rupanya inilah tempat Tuhan menghendaki kami berhenti. Beliau mencari keterangan. Seorang wali anak-anak yatim tersebut tampil ke muka dan mempersembahkan tanah itu untuk dipergunakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab bahwa beliau tidak dapat menerima persembahan itu kalau beliau tidak diizinkan membayar harganya. Harganya lalu ditetapkan, dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengambil keputusan mendirikan masjid dan beberapa rumah di atas tanah itu. Setelah segala sesuatu diatur baik, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menanyakan rumah siapa yang terdekat ke lahan itu. Abu Ayyub Ansyori tampil ke muka dan mengatakan bahwa rumahnya yang terdekat dan ia mempersembahkannya untuk keperluan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau meminta agar untuk beliau disediakan sebuah kamar di rumahnya. Rumah Abu Ayyub itu bertingkat. Ia mengusulkan supaya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengambil tingkat atas. Tetapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lebih menyukai tingkat bawah, mengingat kemudahan untuk para pengunjung. Keikhlasan kaum Madinah terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kini nampak pula. Abu Ayyub setuju Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mempergunakan tingkat bawah, tetapi menolak untuk tidur di bagian atas yang tepat di bawahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidur. Ia dan istrinya merasa kurang hormat berbuat demikian. Sekali peristiwa sebuah tempat air pecah dan air jatuh ke lantai. Abu Ayyub, yang takut ada air yang merembes dan menetes ke ruangan yang dipakai oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, segera mengambil selimutnya dan dikeringkannya lantai itu dengan selimutnya itu sebelum ada air menetes ke dalam ruangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pagi-pagi keesokan harinya ia menghadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan menceritakan ihwal kejadian semalam. Setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyiapkan makanan dan mengirimkannya ke atas, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyimak tuturannya. Beliau berkenan menempati tingkat atas. Abu Ayyub menyiapkan makanan dan mengirimkan makanan itu ke atas. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyantap makanan yang diinginkan beliau dan Abu Ayyub makan sisanya. Sesudah beberapa hari lewat, orang-orang lain menuntut giliran menjamin makan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghuni rumah beliau sendiri dan mengatur kehidupan sendiri, beliau selalu dijamin oleh penduduk Madinah secara bergantian. Seorang janda mempunyai seorang anak bernama Anas yang berumur antara 8 dan 9 tahun. Ia membawa anaknya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mempersembahkan anak itu kepada beliau untuk dijadikan pelayan pribadi. Anas ini menjadi abadi namanya dalam sejarah Islam. Ia menjadi orang yang terpelajar dan kaya raya pula. Ia mencapai umur lebih dari 100 tahun dan di zaman para khalifah ia sangat dihormati dan disegani setiap orang. Anas diriwayatkan pernah mengatakan bahwa walaupun ia menjadi seorang pelayan dan pesuruh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan tetap dalam kedudukan itu sampai wafat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah tak pernah berucap kasar, tidak pernah menegurnya tanpa ramah, dan tidak pernah memberi tugas yang lebih berat daripada kemampuannya bekerja. Selama tinggal di Madinah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hanya bersama-sama Anas. Oleh karena itu kesaksian Anas menyingkapkan watak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selama beliau bermukim di Madinah sebagai pemegang tampuk kekuasaan, dan kejayaan Islam kian bertambah. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengutus Zaid, budak yang telah dimerdekakan itu, ke Mekah guna menjemput keluarga dan sanak saudara beliau. Kaum Mekah menjadi amat tercengang oleh keberangkatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat secara tiba-tiba dan rencananya rapi itu. Maka, untuk sementara waktu, mereka tak berbuat apa-apa untuk mengganggu beliau. Ketika keluarga Rasulullah dan keluarga Abu Bakar meninggalkan Mekah, mereka tidak menimbulkan kesukaran. Kedua keluarga itu mencapai Madinah tanpa mendapat gangguan apapun. Dalam pada itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meletakkan dasar suatu masjid di atas tanah yang telah dibeli untuk keperluan itu.
Sesudah itu beliau mendirikan rumah-rumah untuk beliau sendiri dan juga untuk para sahabat. Kira-kira 7 bulan dipergunakan untuk penyelesaian bangunan-bangunan itu.